מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף מ ג עמוד ב'. לאמיר נעמען דף מ ג עמוד א' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. אין די משנה איז געשטאנען חוץ מן האלמנה. כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די גאנצע גמרא, לאמיר דא נעמען מיט א שטיקל הקדמה, און לאמיר קלאר מאכן וואו מיר שטייען אדערווייל. די משנה דף מ א עמוד א' האט אונז געברענגט דריי שיטות. ווען א פרוי זי האט פארלוירן איר מאן, ווייסט מען דאך, פאר זי קען חתונה האבן מיט א נייעם מאן, עט זי מוזן ווארטן דריי חדשים. און וואס איז די סיבה זי מוז ווארטן דריי חדשים? האב שוין אויך עטליכע מאל געזאגט, איך דארף דאך מבחין זיין וועמענס קינד האט זי דא. אז זי איז טראגעדיג, און לאמיר זאגן נאך צוויי חדשים גייט זי יעצט האבן חתונה מיטן צווייטן מאן, נאך זיבן חדשים ווערט געבוירן א קינד, אויף איינמאל האב איך א ספק וועמענס קינד האב איך דא? האב איך דא די זון פונעם ערשטן מאן, און ס'איז געבוירן נאך ניין חדשים, צו האב איך דא א קינד פונעם צווייטן מאן, נאר ס'איז געבוירן נאך זיבן חדשים? און כדי צו קענען מבחין זיין וועמענס קינד האב איך, דארף איך גיין ווארטן גאנצע דריי חדשים. יעצט, די ערשטע שיטה איז געווען שיטת חכמים, וואס זיי האבן געזאגט זאלסטו וויסן, ס'גייט מיר נישט אן ווער די פרוי איז, ווי אזוי זי איז אוועקגעגאנגען פון איר ערשטע מאן. אין אנדערע ווערטער, סיי לאמיר זאגן זי איז געווען פשוט א כלה, דאס הייסט, זי האט שוין געהאט קידושין, ס'איז געווען אירוסין צווישן זי מיט איר מאן, נאר יעצט לאמיר זאגן דער מאן דער חתן האט זי גע'גט, אדער לאמיר זאגן דער חתן האט זי ער געשטארבן, איז זי יעצט א אלמנה. אין ביידע פון די פעלער, זאלסטו וויסן, פאר זי קען גיין צו א צווייטע מאן, עט זי מוזן ווארטן דריי חדשים. אזוי אויך, לאמיר זאגן זי האט שוין חתונה געהאט מיט איר מאן, און זיי האבן שוין געוואוינט צוזאמען, זאלסטו וויסן, פאר זי קען ווייטער גיין עפעס טון מיט א נייע מאן, עט זי מוזן ווארטן דריי חדשים. און לאמיר פארשטיין די סיבה, לכאורה doesn't make any sense. דאס הייסט אזוי, די פרוי וואס איז נאר געווען א ארוסה, פשט איז זי זי האט געהאט קידושין פון איר חתן. האבן זיי אמאל צוזאם געוואוינט? ניין אוודאי נישט. ס'איז נאך נאר געווען א חתן כלה. און אויב אזוי בין איך האב איך נישט קיין חשש דא אפשר איז זי א מעוברת. און נאך אלץ הייס איך זי ווארטן דריי חדשים. און זי קען נישט מאכן נישט קיין אירוסין, זי קען נישט גיין חתונה האבן גארנישט קען זי מאכן. פארוואס טאקע נישט? תירוץ איז ווייל חכמים האבן אייביג מורא געהאט ווען א כלה וואס זי האט יעצט פארלוירן איר מאן, צו זי איז געווארן גע'גט פון איר מאן, זי העט גיין חתונה האבן אדער זי העט גיין מאכן אירוסין מיט א צווייטע אין די דריי חדשים, און די פרוי וואס האט יא שוין חתונה געהאט העט זי נאכמאכן, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך פארשטיי דו ביסט באמת נאר א כלה, און טראגעדיג ביסטו זיכער נישט, און פאר דעם ווארטן אויף א קינד ווארטסטו זיכער נישט, נאך אלץ זאלסטו וויסן, איך האב מורא אז א פרוי וואס האט יא חתונה האבן העט דיך נאכמאכן, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו גיי גארנישט מאכן פאר דריי חדשים. נאר לכאורה איז צו פרעגן, ווייסטו וואס איך הער? נאר די פרוי וואס זי איז געווען א נשואה, זי האט שוין יא חתונה געהאט. דאס הייסט, לאמיר זאגן איר מאן נאך צען יאר חתונה האבן האט ער זי גע'גט. אדער לאמיר זאגן די מאן נאך צען יאר חתונה האבן איז ער געשטארבן. וויל זי יעצט גיין צו א נייע מאן. פארשטיי איך okay זי קען נישט חתונה האבן מיט א נייע מאן, ווייל דעמאלטס האב איך א פראבלעם, וועמענס קינד האב איך דא? אבער לאמיר זאגן זי וויל יעצט נאר גיין צום צווייטן מאן, פשוט פאר אירוסין, פארוואס קען זי דאס נישט מאכן? תירוץ איז, ווייט איך האב מיר מורא געהאט, איך ווייס ווען דו גייסט פון נישואין אריין צו אירוסין, האב איך נישט וואס מורא צו האבן, אבער דאך, איך האב מורא דאס לאזן מאכן אירוסין, עט זי צוקומען צו מאכן נישואין, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אין יעדן פאל זאגן חכמים, ווארט דריי חדשים, נישט קיין חילוק ביסט געווען א כלה, נישט קיין חילוק צו האסט חתונה געהאט, דו גייסט אריבער צו א נייע מאן, נישט קיין חילוק צו דו גייסט מאכן מיט אים אירוסין, צו דו גייסט מאכן מיט אים נישואין, זאלסטו וויסן, ערשט ווארט דריי חדשים, און שפעטער קענסטו אריבער גיין צום נייעם מאן. עד כאן דאס איז געווען שיטת חכמים. שפעטער האט מען געהאט שיטת רבי יהודה. רבי יהודה האט געזאגט ניין, איך דארף נישט גיין אויף אזוי ווייט און חושד זיין. און ער זאגט קוק אהער, א פרוי איז געווען א ארוסה, ווייס איך דאך קלאר זי ווארט נישט אויף קינדער. ווייל איר ערשטע מאן, זיי האבן קיינמאל נישט געוואוינט צוזאמען, זי איז נאר געווען א ארוסה. אויב אזוי זאלסטו וויסן, סיי צו דו האסט דיך גע'גט פונעם חתן, סיי צו דער חתן איז געשטארבן, פארדעם ביסטו יעצט אלמנה, דו קענסט גיין קענסט גלייך חתונה האבן מיט א נייע מאן, פארוואס זאלסטו נישט קענען חתונה האבן? חתונה יא אוודאי קענסטו גיין, וואס האסטו צו דערלייגן? אפשר לכאו' איך דארף מבחין זיין וועמענס קינד איך האב דא? ניין איך האב נישט קיין שום שאלה וועמענס קינד איך האב דא, ווייל איך ווייס פונעם ערשטן מאן איז זי זיכער נישט געווארן טראגעדיג, און פון דעם זאלסטו וויסן צום צווייטן מאן, יעצט ווילסטו נאכאמאל חתונה האבן? יא געזונטהייט קענסטו אפילו גיין פון נישואין. און נאך מער ווי דאס, זאלסטו וויסן א פרוי וואס זי האט שוין חתונה געהאט מיט איר ערשטע מאן, נאר יעצט לאמיר זאגן דער ערשטער מאן האט זי גע'גט, צו לאמיר זאגן דער ערשטער מאן ער איז געשטארבן, און דא קען טאקע זיין, אה, אפשר איז זי טראגעדיג, ווייל למעשה זיי האבן דאך יא געוואוינט צוזאמען יארן, און אויב אזוי קען דאך זיין אז זי איז טראגעדיג. נאך אלץ זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, פיין, אוודאי זאלסטו יעצט גיין חתונה האבן מיט א נייע מאן, דאס קען איך דיר נישט צולאזן, ווייל איך דארף טאקע קענען מבחין זיין בין תינוק לתינוק, בין זרע לזרע. וואס אבער יא, ארוסה דאס קענסטו ווערן. וואס דו ווילסט נאר מקבל זיין קידושין פון א נייע מאן, אנע וואוינען מיט אים צוזאמען, יא דאס געזונטהייט, דאס קענסטו מאכן. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, זאגט שיטת רבי יהודה, ווארטן דריי חדשים פעלט נישט אויס. קענסט אייביג גיין צו די נעקסטע stage, די ארוסה זי קען גיין שוין חתונה האבן, און די נשואה זי קען שוין ווערן א ארוסה. און אויף דעם האבן מיר געהאט שיטת רבי יוסי, וואס רבי יוסי איז זיך חולק מיט א מר שהיא. דאס הייסט רבי יוסי באמת איז מודה צו שיטת רבי יהודה, זאלסטו וויסן ס'פעלט נישט אויס צו גיין ווארטן 3 חדשים. נאר איין פרט וויל איך דא גיין משנה זיין ווי רבי יהודה האט געזאגט, און דאס איז די לעצטע פרט. דאס הייסט, א פרוי וואס איז געווען א נשואה פרוי, זי האט חתונה געהאט מיט איר מאן, און יעצט לאמיר זאגן דער מאן איז געשטארבן, און דווקא אין אזא מאן יעצט וואס דער מאן איז געשטארבן, זאגסטו מיר רבי יהודה קען זי יעצט גיין גלייך האבן אירוסין פון א נייעם מאן? וואס איז דיין פראבלעם? דארף קענען מבחין זיין בין עובר לעובר? כ'ווייס, אבער זי גייט דאך נאר מאכן אירוסין, so איך האב נישט וואס מורא צו האבן. אויף דעם זאגט רבי יוסי ביסט גערעכט, אין א נארמאלע פאל ביסטו טאקע גערעכט, לאמיר זאגן די ערשטע מאן האט זי גע'גט, יא ביסטו גערעכט, נאר אין א פאל פון אלמנה האסטו א זייטיגע פראבלעם. די פרוי למעשה זי איז א אלמנה. וואס מיינט זי איז א אלמנה? זי זיצט אין א מצב פון אבילות. זי האט קוים יעצט פארלוירן איר מאן. איי, פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אזוי ווי א פרוי אין די ערשטע 30 טעג האט זי אבילות און זי טאר נישט חתונה האבן, איז וויל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, די פרוי וואס האט חתונה געהאט און זי האט קוים נאר יעצט פארלוירן איר מאן, אין די ערשטע 30 טעג דא דין אבילות, און הגם באמת מן הדין מעג זי נאר נישט חתונה האבן ארוסה וואלט זי יא געמעגט. זאלסטו וויסן דא א צד אויף גוזר צו זיין, בימי אבילות גייען מיר אויך נישט גיין מאכן קיין אירוסין, ווייל דאס מאכן אירוסין איז צו צוקומען צו גיין מאכן נישואין אויך. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, מוזט נישט ווארטן 30, דארפסט נישט ווארטן קיין 3 חדשים, וואס אבער יא, דו וועסט מוזן ווארטן 30 טעג, נאכדעם וואס די 30 טעג גייען אריבער, דעמאלס זאלסטו וויסן, יעצט קענסטו גיין פאר ארוסה. אין אנדערע ווערטער, אין א פאל פון א נשואה וואס איז געווארן אלמנה, אין דעם פאל קריגט זיך רבי יוסי, צו מוז איך יעצט ווארטן 30 טעג, ווי ער זאגט, אדער רבי זאגט ניין, קענסט גלייך חתונה, קענסט גלייך גיין פאר אירוסין, ווייל ארוסה אטו נישואין, דאס האב איך נישט מורא. עד כאן דברי המשנה, עד כאן דאס איז געווען די דריי שיטות וואס מ'האט געלערנט אין די משנה. יעצט באמת, לאמיר אביסל מדייק זיין די לשון פון רבי יוסי, און לאמיר זען בכלל, פון ווי ווייס איך די גאנצע שיטת רבי יוסי וואס מ'האט יעצט אויסגעשמועסט. און פון דעם לאמיר דא אריינברענגען די משנה. אין די משנה איז געשטאנען, רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט אונז, דאס די משנה דף מ"א עמוד א'. כל הנשים יתארסו, כל הנשים רעדט מען דא לכאורה אלע חתונה געהאטע פרויען, וואס די מאן האט זי יעצט גע'גט, זאלסטו וויסן, דו ווילסט יעצט גיין צום נעקסטן stage, חתונה האבן דאס אוודאי קענסט נישט חתונה האבן, ווייל איך דארף דיך קענען איך דארף קענען מבחין זיין וועמענס קינד האסטו דא. so דו חתונה האבן דאס נישט, אבער יתארסו, דו קענסט גיין צו א מצב פון ארוסה, דו קענסט יעצט גיין ווערן א כלה, דו קענסט גיין נעמען קידושין פון א נייעם מאן, חוץ מן האלמנה, חוץ די חתונה געהאטע פרוי וואס איז געווארן אלמנה, מפני אבל, דארטן האסטו א פראבלעם פון אבילות, דארף איך ווארטן 30 טעג, זאגט מיר רבי יוסי זאלסטו וויסן ווארט 30 טעג, און נאך די 30 טעג דארפסטו נישט ווארטן 3 חדשים, 30 טעג דארפסטו ווארטן, שפעטער קענסטו אריבער גיין צו אירוסין און דו ביסט מסודר. יעצט למעשה די גאנצע טעם, די גאנצע די גאנצע שיטת רבי יוסי איז בעצם שטייט זייער קלאר אין די משנה. נאר די פראבלעם איז, אז מען קוקט אן די משנה, די לשון המשנה, שטייט דאך נאר רבי יוסי אומר כל הנשים. פון וועלכע פרוי רעדט ער דא? רעדט ער פון א חתונה געהאטע פרוי? רעדט ער פון א פרוי וואס איז נאר געווען א כלה, ס'הייסט זי איז נאר געווען א ארוסה? פון וועם רעד איך דא? איז אונז האבן געזאגט מען רעדט דא פון א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט, און זי איז געווארן גע'גט פון איר מאן, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אה, דו האסט חתונה געהאט, יעצט ביסטו געווארן גע'גט, ווילסטו גיין צו א נייעם מאן, יא ארוסה קענסטו מאכן, קענסטו האבן אירוסין, נאר אלמנה, דא דארפסטו ווארטן אלס אבילות. דאס הייסט אונז האבן אליינס גענומען די ווערטער כל הנשים און דאס איינגעטייטשט אה מען רעדט דא פון די חתונה געהאטע פרוי וואס זי איז געווארן גע'גט. ווייל באמת איז נאר דא צוויי options, ס'איז נאר דא א פרוי וואס האט חתונה געהאט און זי איז געווארן גע'גט, צו א פרוי וואס האט חתונה געהאט און זי האט פארלוירן איר מאן. נאך א וועג א פרוי זאל ארויסקומען פון איר מאן, דאס איז נישט דא. און ממילא, ווען די משנה זאגט מיר שפעטער חוץ מן האלמנה, פארשטיי איך okay, אין אנהייב רעד איך פון א גרושה. אבער פון וועלכע פרוי מען רעדט דארטן, צו זי האט חתונה געהאט און יעצט איז זי געווארן א גרושה, צו זי איז געווען א ארוסה און יעצט איז זי געווארן א גרושה, לכאורה דאס שטייט נישט, נאר אונז זענען געקומען און געזאגט זאלסטו וויסן כל הנשים מיינט, א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט און זי איז געווארן א גרושה, דו מעגסט האבן אירוסין, מה שאין כן דו ביסט א אלמנה מן הנישואין, דעמאלטס זאלסטו וויסן וועסטו מוזן ווארטן די ערשטע 30 טעג וועגן אבילות. און אויף דעם שטעלט זיך יעצט די גמרא, איז דאס טאקע אמת, א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט, און זי האט יעצט פארלוירן איר מאן, דאס הייסט ער איז געשטארבן, פאר זי קען ווערן א ארוסה, וועט זי מוזן ווארטן 30 טעג. ס'איז דא אזא דין אין אבילות, אז בשעת אבילות, אין די ערשטע 30 טעג, קען זי נישט ווערן קיין כלה. לאמיר דאס אנקוקן, און לאמיר דא ברענגען א שטיקל סתירה לגבי דעם. און פאר דעם טענה'ט די גמרא אזוי, אמר רב חסדא, רב חסדא טענה'ט, קוק אהער, לכאורה דאס קלאפט נישט, נאך מער ווי דאס קל וחומר, איך וועל דיר ברענגען א קל וחומר, צו זאגן א פרוי קען נישט ווערן קיין כלה אין די ערשטע 30 טעג פון אבילות, דאס קלאפט נישט. פארוואס? ווייל לאמיר דיר פרעגן אזוי, איך וועל דיר מאכן א קל וחומר, איבער מה במקום שאסור לכבס, מה דאך אין די שבוע שחל בו תשעה באב, וואס דעמאלס בעצם די העכסטע צייט פון אבילות, דעמאלס די הלכה איז, גיין וואשן דאס קען איך נישט, אבער מותר לארס, גיין מאכן אירוסין דעמאלס דאס מעג איך טון. אויב איז אין מקום שמותר לכבס, אין א פלאץ ווי אבילות וואס די מאן איז יעצט געשטארבן די דרייסיג טעג, וואס מען מעג גיין מכבס זיין, אינו דין שמותר לארוס, איז דען נישט קיין קל וחומר אז אוודאי אירוסין מעג איך יא? מה דאך שבוע שחל בו וואס איז מער חמור'דיג, וואס דו זעסט דארטן, מען קען נישט גיין וואשן, און נאך אלץ מעג איך מאכן אירוסין, איז דא וואס איך מעג גיין מאכן וואשן, איז אוודאי מעג איך מאכן אירוסין אויכעט. און פון דעם טענה'ט די גמרא לכאורה די גאנצע דין וואס דו זאגסט מיר אז בשעת אריסה קען זי נישט מקבל זיין אירוסין, לכאורה דאס קלאפט נישט. און לאמיר אויסשמועסן, איך האב יעצט געברענגט די facts צו מאכן א קל וחומר, לאמיר באמת זען ווי זעה איך אז די הלכה איז טאקע אזוי. און אויף דעם זאגט ער אזוי, מאי היא? זאגט ער אזוי, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה. שבת שחל תשעה שבת שחל תשעה באב בתוכה, ס'איז א משנה אין תענית, וואס דארטן זאגט מען די משנה, די שבוע שחל בו, די שבת הייסט די גאנצע וואך וואס פאלט אין דעם שפעטער תשעה באב, אסור לספר, קען מען זיך נישט שערן, ולכבס און צו וואשן, ובחמישי מותר מפני כבוד השבת, קומט צו דאנערשטאג לכבוד שבת, דעמאלס האט מען מתיר געווען. ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, קודם הזמן הזה, דאס הייסט, לכאורה רעד איך דא פון די וואך פון שבוע שחל בו, דאס איז יעצט א ברייתא, פריער האט מען געהאט די משנה יעצט גיי איך דא ברענגען א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט מיר, קודם הזמן הזה, דאס הייסט פאר די צייט, וועלכע צייט? פאר דעם תשעה באב, דאס מיינט די שבוע שחל בו, העם ממעטין, איז דעמאלס די עם איז מונע בעסקיהם, מלישא וליתן, דאס הייסט זיי מאכן אביסל ווייניגער ביזנעס, משא ומתן האט מען גע'אסר'ט, מלבנות גיין בויען, לנטוע איינפלאנצן, אבער ומארסין, גיין מאכן אירוסין דאס איז מותר, אבל לא כונסין, גיין חתונה האבן דאס נישט, און אזוי אויך נישט ואין עושין סעודת אירוסין, און אזוי אויך גיין מאכן א סעודת אירוסין, דאס האט מען נישט מתיר געווען. דאס הייסט מאכן אירוסין אליינס, דאס איז נישט קיין מצוה פון שמחה, פארקערט דו מאכסט דא א מצוה, דו מאכסט דא אירוסין, איז דאס האב איך דיר מתיר געווען שבוע שחל בו. חתונה האבן, דאס איז שוין א מצוה פון שמחה, דאס מעג איך נישט טון, און אזוי אויך גיין מאכן א סעודת אירוסין, ווייטער דאס איז א מצוה פון שמחה, דאס מעג איך נישט טון. אבער על כל פנים וואס איך זעה דא, שבוע שחל בו, קיין איסור צו מכבס זיין, דאס ס'איז דא די איסור צו מכבס זיין, אסור לספר, אבער נאך אלץ, יא וואס איך מעג מאכן איז אירוסין, איז אוודאי און אוודאי יעצט אין די שעת אבילות פון די מאן, וואס די מאן איז קוים יעצט נאר געשטארבן, וואס דעמאלטס מעג איך וואשן, איז אויב אזוי אוודאי און אוודאי איז אירוסין אויך די מותר. און פון דעם פרעג איך דיר רבי יוסי, דו קומסט מיר זאגן מיט א זיכערקייט, זאלסטו וויסן די פרוי, זי האט פארלוירן איר מאן, אין די ערשטע דרייסיג טעג מעג זי נישט ווערן קיין ארוסה, לכאורה ס'קלאפט נישט. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן ניין ניין ניין, דער קל וחומר איז נישט קיין גוטן קל וחומר, פארוואס? ווייל כי תניא ההיא, ווען האבן מיר געלערנט די ברייתא אז איך מעג מאכן אירוסין, דאס איז דווקא קודם דקודם, דא רעדט מען נאך פאר שבוע שחל בו, פון תשעה באב ביז שבוע שחל בו, דעמאלס טאקע איז אירוסין מותר. און וועגן דעם קען איך דיר טענה'ן זאלסטו וויסן, און באמת שבוע שחל בו, דעמאלס איז טאקע אסור לכבס, און דעמאלס איז טאקע אסור צו גיין מאכן אירוסין, און אויב אזוי ווילסטו עס אריבערנעמען צו דארטן, איך האב נישט קיין קל וחומר וואס איך קען אריבערנעמען צו אבילות פונעם מאן. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבא, זאלסטו וויסן וקודם דקודם נמי קל וחומר, אפילו ווילסט מיר אויסטייטשן אז יענע ברייתא רעדט פון קודם דקודם, רעדט פון פאר די וואך, ס'הייסט פון תשעה באב, פון ראש חודש ביז צו די וואך פון שבוע שחל בו, נאך אלץ קען איך דיר מאכן די קל וחומר. און איך וועל דיר זאגן אזוי, ומה במקום שאסור לישא וליתן, מותר לארוס, מה דאך די גאנצע צייט אז פון ראש חודש ביז שבוע שחל בו, וואס מען דעמאלס דארף מונע זיין צו מאכן ביזנעסעס, די אלע זאכן וואס מען האט דא געלערנט דארף מונע זיין, און נאך אלץ זאלסטו וויסן, אירוסין דאס איז מותר, איז מקום שמותר לישא וליתן, דא אין די דרייסיג טעג נאכדעם וואס די מאן איז געשטארבן, וואס אוודאי דעמאלס קען איך מאכן ביזנעס, קען איך מאכן משא ומתן, אויב אזוי אוודאי אינו דין שמותר לארוס. און פאר דעם טענה'ט רב חסדא, זאלסטו וויסן די גאנצע דין וואס מ'האט דא געזאגט, ווי רב האט עס יעצט געקענט זאגן, ווייסט וואס די ערשטע קל וחומר האט נישט געטויגט אבער דא וועל איך דיר ברענגען נאך א קל וחומר, די דרייסיג טעג וואס דו זאגסט מיר, מען טאר נישט גיין מאכן אירוסין אין דאס, און פאר דעם זאגסטו מיר רבי יוסי, ווארט דרייסיג טעג, לכאורה דאס קלאפט נישט. און פאר דעם זאגט די גמרא לכאורה וואס טוט זיך דא, דארף מען אביסל בעסער פארשטיין וואס איז דא שיטת רבי יוסי. זאגט די גמרא, כדי צו פארשטיין שיטת רבי יוסי, לאמיר נאכאמאל איבערלערנען די גאנצע שיטה, לאמיר נאכאמאל איבערלערנען די ווערטער, און מיר זעען ווי אונז האבן געמאכט דא א טעות. און פאר דעם זאגט די גמרא לא תימא דרבי יוסי אומר כל הנשים יתארסו, לערן נישט אין די משנה אז רבי יוסי רעדט צו א חתונה געהאטע פרוי. וואס דו ביסט יעצט געווארן א גרושה, זאלסטו וויסן אז דו, יא, דו מעגסט ווערן א ארוסה, אבער דיין חבר'טע וואס איז געווען א אלמנה, ניין ניין ניין, זי מוז ווארטן דרייסיג טעג. ווייל ווי מ'האט דאך יעצט מבאר געווען, ווארטן דרייסיג טעג, זייענדיג א אלמנה און נישט ווערן א כלה, נישט דא אזא דין, און זי מעג ווערן א כלה. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אלא אימא כל הנשים ינשאו. טויש אביסל די גירסא פון די משנה. און רבי יוסי זאגט מיר זאלסטו וויסן, א יעדע פרוי וואס זי איז א חתונה געהאטע פרוי, און זי איז יעצט געווארן א גרושה, זאלסטו וויסן מארגן קענסטו חתונה האבן מיט א נייע מאן. מה שאין כן דו ביסט א אלמנה, און יעצט ווילסטו חתונה האבן, זאג איך ניין ניין ניין. יעדער איז מסכים אז ווען דו שטייסט חתונה האבן בשעת דו ביסט אין אבילות דאס מעג איך נישט טון. און פאר דעם זאגט ער חוץ מן האלמנה, דו ווילסט חתונה האבן, fair enough, דארפסט נישט ווארטן דרייסיג, דארפסט נישט ווארטן דריי חדשים, אבער דרייסיג טעג ווארט, מפני אבל, ווייל דו ביסט אין א מצב פון אבילות. און אויף דעם פרעגט די גמרא די פשוט'ע קשיא, ולית ליה לרבי יוסי להבחין, וואס ס'קומט דאך אויס לפי רבי יוסי, אז א פרוי וואס זי האט יעצט געווארן א אלמנה, זיי האבן געלעבט צוזאמען יארן לאנג מיט איר מאן, יעצט איז זי געווארן א אלמנה, I'm sorry, דו מוזט ווארטן דרייסיג טעג און שפעטער גלייך קענסטו חתונה האבן. די גרושה אז זי קען גלייך חתונה האבן, די טאג נאך זי האט באקומען די גט, גייט צו א נייע מאן. פרעגט די גמרא ולית ליה לרבי יוסי להבחין, וואס? ער האלט נישט אז ס'דא א פראבלעם איך דארף קענען מבחין זיין בין זרע לזרע? ס'וועט ווערן געבוירן א קינד, איך ווייס נישט וועמענס קינד דאס איז. און אויף דעם זאגט די גמרא איבעית אימא לית ליה, ווייסט וואס? יא ער האלט נישט פון דעם. דאס איז די פשוט'ע תירוץ. אבער ואיבעית אימא זאלסטו וויסן, נא, אוודאי לעולם אית ליה. אוודאי ער האלט יא, מ'דארף קענען מבחין זיין בין זרע לזרע. און וועגן דעם קען נישט זיין אז רבי יוסי געבט מיר א היתר, אה ביסט געווארן א גרושה היינט, מארגן קענסטו חתונה האבן מיט א נייעם מאן. אה ביסט געווען א אלמנה ווארט דרייסיג טעג און שפעטער קענסטו חתונה האבן מיט א נייעם מאן. ס'קען נישט זיין, ווייל אזוי וועל איך נישט קענען מבחין זיין בין זרע לזרע. און פאר דעם זאגט די גמרא, לאמיר איבערלערנען נאכאמאל די גאנצע רבי יוסי, און ער זעהן אונז האבן געמאכט דא נאך א טעות. און פאר דעם זאג איך דיר ואימא, די וועג וואס דו דארפסט יעצט גיין לערנען די משנה, איז דו האסט געמיינט אז רבי יוסי רעדט דא צו א חתונה געהאטע פרוי, און פאר דעם זאג איך דיר ניין ניין ניין, ואימא רבי יוסי אומר כל הארוסות, יעדע פרוי וואס איז געווען ארוסה, דאס הייסט געווען א כלה, און זי איז געווארן מגורשת, זו ינשאו, זיי קענען חתונה האבן. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, דו ביסט געווען א כלה ביסטו געווען, דו ביסט זיכער נישט געווען מיט דיין מאן צוזאמען, די חתן האט יעצט געגעבן א גט, נאכן גט מארגן וועסטו חתונה האבן צו א נייע מאן, געזונטהייט, דאס קענסטו גיין טון, איך האב נישט קיין פראבלעם להבחין בין זרע לזרע, ביסט דאך נאר געווען א כלה, סאו טראגעדיג ביסטו זיכער נישט, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, קענסטו מארגן גיין חתונה האבן צו א נייע מאן. מה שאין כן אויב דו ביסט געווען א כלה, און דיין מאן איז געשטארבן, דיין חתן איז געשטארבן, מארגן וועסטו חתונה האבן צו א נייע מאן? ניין, אין אבילות טאר מען נישט חתונה האבן, און פאר דעם וועסטו מוזן ווארטן דרייסיג טעג, נאך דרייסיג טעג שפעטער וועסטו קענען חתונה האבן. און פון דעם פארשטיי איך יעצט וואס רבי יוסי זאגט מיר, ער רעדט בכלל נישט פון א חתונה געהאטע פרוי, ער רעדט פון א כלה, די כלה יא דו מעגסט אוודאי חתונה האבן, א גרושה גלייך, א אלמנה נאך דרייסיג טעג. און פון דעם בעצם האבן מיר יעצט געטוישט דא צוויי זאכן ווי מען האט לכתחילה געלערנט אין די משנה. ערשטנס, כל הנשים באציט זיך אויף ארוסה, און צווייטנס ווען ער האט געזאגט יתארסו האט ער נישט געמיינט יתארסו האט ער געמיינט זאגן חתונה האבן. און לפי דעם זענען מיר יעצט אנגעקומען צו די פשט ווי מיר האלטן אדערווייל. נאר די גמרא'ס פראבלעם איז, אי הכי אויב אזוי היינו רבי יהודה. אויב טייטש איך איין דאס איז די מחלוקת, דאס איז שיטת רבי יוסי, עסטו זען ס'איז בכלל נישט דא קיין מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי יהודה. לאמיר א מינוט ארויפברענגען ביידע שיטות. ווען איך זאל אנקוקן שיטת רבי יוסי, איך זאל אנקוקן שיטת רבי יהודה עסטו זען ביידע האלטן די זעלבע זאך. ווייל יעצט קומט אויס אז ביידע האלטן אז א פרוי וואס איז געווען א גרושה, יא דו קענסט גיין חתונה האבן, דאס הייסט, ווילאנג דו קומסט פון א ארוסה, ווילאנג דו ביסט נאר געווען א כלה, און דו ביסט געווארן גע'גט פון דיין חתן, יא דו קענסט מארגן חתונה האבן. די אלמנה, יא דו קענסט חתונה האבן. גראדע רבי יוסי לייגט מיר צו איך דארף ווארטן דרייסיג טעג. קריגט זיך אויף דעם רבי יהודה? לכאורה קריגט זיך אויך נישט אויף דעם. ער האט דאך אויך מוזן האלטן אזוי, ווייל אין אבילות מעג איך זיכער נישט חתונה האבן. קומט דאך אויס אז רבי יהודה איז באמת אויך מודה אז מען דארף ווארטן דרייסיג טעג. און פאר דעם יעדע כלה, גרושה קענסטו גלייך חתונה האבן. אלמנה ווארט דרייסיג טעג שפעטער וועסטו חתונה האבן. אה, ווען דו האסט חתונה געהאט טאקע מיט דיין מאן, ענק האבן יארן לאנג צוזאם געוואוינט, יעצט ביסטו געווארן א גרושה, יעצט ביסטו געווארן א אלמנה, אה, קענסט גיין קענסט געווערן א כלה מארגן, יא, איך האב נישט מורא, איך האב נישט קיין פראבלעם להבחין בין זרע לזרע, ווייל דו גייסט דאך נאר ווערן א כלה מארגן, אויב אזוי געזונטהייט קענסטו עס מאכן. און אויב אזוי פרעגט די גמרא אויך אויב אזוי קומט יעצט אויס ווי מיר שטייען אויף דערווייל, היינו רבי יהודה, ס'איז בכלל נישט דא קיין דעה חולקת, נישט דא קיין שום מחלוקת צווישן זיי צוויי. אין די משנה זעה איך דאך זייער קלאר ס'איז דא א מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי יהודה, און אויב אזוי דארף איך יעצט פארשטיין וואס טוט זיך דא פונקטליך. נאר די גמרא וויל זאגן זאלסטו וויסן איכא בינייהו ס'איז יא דא א חילוק, נשואה לארוס, צו קען א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט צו איר מאן, און יעצט האט זי פארלוירן איר מאן, צו יעצט האט איר מאן זי גע'גט. קען זי טאקע ווערן א כלה צו נישט? און פון דעם וועל איך דיר זאגן אזוי. רבי יהודה סבר נשואה מותרת לארוס. רבי יהודה האט געהאלטן, ווען דו ביסט געווען א פרוי וואס האט חתונה געהאט, צען יאר לאנג האסטו געוואוינט מיט דיין מאן, יעצט האט ער דיך גע'גט, יעצט איז ער געשטארבן, מארגן קענסטו ווערן א כלה. וואס איז מיין פראבלעם? להבחין בין זרע לזרע, זי גייט דאך נאר ווערן א כלה, so זי גייט נישט וואוינען מיטן נייעם מאן. ווייס איך, די קינד איז פונעם פריערדיגן מאן. אזוי אויך, וואס האסטו מורא? אפשר ווייל איך וועל מאכן אירוסין, וועל איך אויך מאכן נישואין? ניין, איך דארף נישט מורא האבן פון דעם. מה שאין כן רבי יוסי סבר, נשואה אסורה לארוס. מה שאין כן רבי יוסי וועט האלטן זאלסטו וויסן, איך ווייס טאקע איך האב נישט קיין פראבלעם, להבחין בין זרע לזרע, ווייל דו גייסט דאך נאר ווערן א כלה. איך האב אבער א נייע פראבלעם, ווען איך וועל דיר לאזן ווערן א כלה, אפשר וועסטו גיין ווערן חתונה האבן אויכעט, און יעצט האב איך א פראבלעם, און פאר דעם וויל ער מחדש זיין זאלסטו וויסן, אין דעם שטעקט עס די מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי יהודה, א פרוי וואס האט חתונה געהאט, זי איז געווארן א גרושה, זי איז געווארן א אלמנה, מוז זיך ווארטן ביז זי קען ווערן א כלה, ביז זי קען חתונה האבן צו נישט. רבי יהודה האט געהאלטן זאלסטו וויסן, ווערן א כלה קענסטו מאכן גלייך, אוודאי נישט חתונה מאכן, כלה ווערן קענסטו מאכן גלייך, ווייל איך האב נישט מורא פון אירוסין אין די צוקונפט צו נישואין, מה שאין כן רבי יוסי געהאלטן זאלסטו וויסן, איך האב מורא אז ווען איך וועל דיר לאזן ווערן א כלה מארגן, עסטו אויכעט חתונה האבן, דעמאלס וועל איך האבן א פראבלעם, און פאר דעם זאגט ער, אינגאנצן זאלסטו גיין ווארטן דריי חדשים. און אויב אזוי זעה איך יעצט א קלארע מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי יהודה. נאר נאכדעם וואס די גמרא איז צוגעקומען אז איך דארף אביסל משנה זיין שיטת רבי יוסי, כדי עס זאל טאקע זיין א מחלוקת, לאמיר גיין צוריק צו די משנה, און לאמיר זען ווי דאס שטייט אין די משנה, און פאר דעם לאמיר איבערלערנען די גאנצע משנה. און די משנה זאגט מיר אזוי, רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט, כל הנשים, צו וועם רעד איך דא? יעדע פרוי וואס האט געהאט אירוסין, דו ביסט נאר געווען א כלה, דיין מאן האט דיך גע'גט, זאלסטו וויסן, ינשאו מארגן קענסטו חתונה האבן צו א נייע חתן, דו ביסט דאך נאר געווען א כלה, so איך האב נישט קיין פראבלעם, כ'האב נישט קיין שאלה צו דו ביסט טראגעדיג צו נישט, ביסט זיכער נישט טראגעדיג, ווילסטו מארגן חתונה האבן א נייע מאן, יא קענסט עס טון. חוץ מן האלמנה, אויב ביסטו אבער געווען א כלה, און דו ביסט געווארן א אלמנה, יעצט ווילסטו חתונה האבן צו א נייע מאן, ניין ניין ניין, ס'דא אבילות, so דרייסיג טעג זאלסטו ווארטן מפני האבל. אבער קען איך יעצט מדייק זיין, וואס איז אבער ווען דו ביסט א נשואה, א פרוי וואס האט באמת שוין חתונה געהאט יארן לאנג מיט איר מאן, און זי וויל אריבערגיין צו די נעקסטע stage, אויף דעם קען איך לכאו' מדייק זיין שיטת רבי יוסי, אז אז ס'איז ניין דו מעגסט עס נישט טון, עסטו מוזן ווארטן דריי חדשים, ווייל איך האב מורא אטו, איך וועל דיר לאזן מאכן אירוסין, עסטו צוקומען צו נישואין. פרעגט די גמרא, וסבר רבי יוסי נשואה אסורה לארוס, קען עס טאקע זיין שיטת רבי יוסי אז א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט, זי האט עס פארלוירן, אדער זי איז געווארן גע'גט פון איר מאן, מוז זי ווארטן דריי חדשים ביז זי קען ווערן א כלה? וואס זי מעג נישט ווערן ארוסה יעצט? והא תניא, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, וואס לכאורה אין די ברייתא איז זייער קלאר, אז נאכן חתונה, ווילסט נאר ווערן א כלה יעצט, אוודאי דאס מעגסטו טון. והא תניא, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, און איך וועל דיר דאס ברענגען א ראיה פון די ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אזוי, רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט אונז, כל הנשים, ווען איך זאג די כל הנשים, מיינט דאס יעדע פרוי, נישט קיין חילוק ביסט געווען א כלה פארדעם, צו דו האסט שוין חתונה געהאט פארדעם. זאלסטו וויסן יתארסו, גיין אריבער צו אירוסין, צו א צווייטן מאן דאס מעגסטו מאכן, חוץ מן האלמנה מפני האבל, אלמנה האט א פראבלעם אלס אבילות, וכמה אבל שלה, די ברייתא איז ממשיך ווי לאנג איז זי אבל? שלושים יום דרייסיג טעג, און די ברייתא ענדיגט צו, וכולן לא ינשאו עד שיהיה להן ג' חדשים. גיין אבער חתונה האבן צו א נייע מאן, דאס הייסט, דו האסט געענדיגט די חתונה מיט איין מאן, ווייל ער איז געשטארבן צו מען האט זיך גע'גט, אריבערגיין יעצט חתונה האבן מיט א נייע מאן, okay, דא וועסטו מוזן ווארטן דריי חדשים, פארוואס? ווייל איך דארף קענען מבחין זיין בין זרע לזרע. און ווען די גמרא וויל יעצט ברענגען א ראיה פון דעם, זעסטו דאך דא זייער קלאר, אז מען רעדט דא אין א מצב וואס זי איז געווען א חתונה געהאטע פרוי, זי גייט יעצט אריבער צו א נייע מאן, און זי מעג מאכן ארוסה. און ווי די גמרא שמועסט עס אויס, האי מאי קשיא, ווי וועסטו דא גיין פרעגן אויף דעם דין וואס כ'האב דיר יעצט געזאגט? דו וועסט נוצן די ברייתא. אה, וועלכע חלק פון די ברייתא? אילימא דקתני וועסטו זאגן אט די רישא פון די ברייתא, אז ס'שטייט דאך קלאר רבי יוסי אומר כל הנשים יתארסו, האסטו מיר געטייטשט וואס מיינט כל הנשים, יעדע פרוי אפילו דו האסט חתונה געהאט, מעגסטו גיין ווערן א כלה מארגן. זעהסטו דאך פון קלאר פון דא אז רבי יוסי געהאלטן פון נישואין, אריבערגיין צו אירוסין מעג איך גלייך מאכן, און אויב אזוי פרעגסטו מיך אפ וואס איך האב דיר פריער געזאגט, פרעג איך דיר וואס עפעס? מי אלימא ממתניתין? איז דאס עפעס בעסער ווי אונזערע משנה דאוקימנא בארוסות גרושות ינשאו, וואס אין די משנה האבן מיר אויך געהאט אזא לשון כל הנשים און מ'האט געטוישט פון חתונה געהאט, אה ניין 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 מ'רעדט דארט פון א כלה וואס האט זיך גע'גט פון איר חתן, איז אויב אזוי הכא נמי דא אויכעט. ווען אין די ברייתא שטייט רבי יוסי אומר כל הנשים, מיינט עס נישט כל יעדע פרוי וואס אפילו די וואס האט חתונה געהאט, נאר ס'מיינט ארוסות גרושות ינשאו. די ברייתא זאגט מיר רבי יוסי אומר, כל הנשים, יעדע פרוי וואס זי איז געווען א כלה, און יעצט האט זיך גע'גט פון איר חתן, יתארסו זי מעג יעצט גיין ווערן א כלה צו א צווייטע מענטש גלייך, חוץ מן האלמנה, חוץ לאמיר זאגן דו ביסט געווען א כלה און דיין חתן איז געשטארבן, אין אזא פאל זאלסטו וויסן מפני אבל, אלס אבילות מעגסטו נישט האבן יעצט קיין אירוסין, וכמה אבל שלה, האט מען שוין געזאגט שלושים יום. און פאר דעם דארטן קען איך דיר טייטשן די חלק פון די משנה, דאס ווייזט דיך נישט אז א פרוי וואס האט חתונה געהאט אז זי מעג ווערן א כלה. ווייל מען רעדט דארטן באמת פון א כלה, נישט פון א פרוי. אזוי ווי אין די משנה האב איך גענוצט דעם לשון כל הנשים און כ'האב עס געטוישט פון חתונה געהאט צו כלה, איז דא אויך די זעלבע זאך. נאר וואס אלא מסיפא. לכאו' וועסטו נוצן די לעצטע חלק פון די ברייתא, ווי די ברייתא ענדיגט צו, וכולן לא ינשאו עד שיהיו להן ג' חדשים. און אויף דעם וועסטו מיר זאגן אלא מסיפא דקתני, שטייט דאך דארטן וכולן לא ינשאו עד שיהיו להן ג' חדשים. אז יעדע פרוי וואס זי איז געווען פון א נישואין, זי האט שוין חתונה געהאט מיט איין מאן, יעצט לאמיר זאגן זי איז געווארן א גרושה, וויל זי יעצט גיין חתונה האבן צו א נייע מאן, זאגט ער, מוזט ווארטן דריי חדשים. פארוואס? ווייל איך האב דאך מורא דו וועסט ווערן טראגעדיג, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, גיי ווארטן. קען איך דיך אבער מדייק זיין פון דעם, אז נישואין הוא דלא, טאקע אין הכי נמי, חתונה האבן פון חתונה צו חתונה, דאס מעגסטו נישט טון, והא איתרוסי שפיר דמי, אבער זעסט דאך פון דארטן, גיין ווערן א כלה, דאס מעג איך יא. דיין פראבלעם איז נאר גיין פון איין מאן אריבער צום צווייטן חתונה האבן, יא, דאס זאגט מיר די ברייתא איז א פראבלעם, און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא וכולן, יעדע חתונה געהאטע פרוי וואס זי איז יעצט געווארן א גרושה פון איר מאן, אדער אלמנה, לא ינשאו עד שיהיו להן ג' חדשים, מוז מען ווארטן די גאנצע דריי חדשים, להבחין בין זרע לזרע. קען איך אבער מדייק זיין ווען איך האב נישט קיין פראבלעם צו מבחין זיין בין זרע לזרע, ווייל די איינציגסטע intention וואס זי גייט מאכן מיטן נייעם מאן איז נאר אירוסין, אויב אזוי לכאורה מעג זי. און אויב אזוי קומט דאך אויס, פון די ברייתא זעה איך זייער קלאר, שיטת רבי יוסי איז, א פרוי וואס האט חתונה געהאט, זי וויל יעצט גיין צו א נייע מאן, און נאר האבן אירוסין מיטן נייעם מאן, מעג זי דאס מאכן גלייך, אזוי קומט אויס פון די ברייתא. אין די משנה האסט מיר געוואלט מדייק זיין ניין, זי מוז ווארטן, זי קען נישט גיין פון חתונה האבן צו אירוסין, ווייל איך האב מורא אז די מצה אין אירוסין וועל איך צוקומען צו נישואין, און אזוי האסטו מיר מסביר געווען, אוי יעצט האסטו געטראפן א מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט רבי יוסי. אבער לכאו' זעה איך דאך זייער קלאר אז רבי יוסי האלט נישט פון דעם. און אויב רבי יוסי האלט נישט פון דעם, קומט דאך אויס ווייטער רבי יוסי מיט רבי יהודה האבן די זעלבע שיטה. און אויב אזוי דארפסט מיר צוריק מסביר זיין ווי שטיי איך דא אויפן וועלט, וואס איז שיטת רבי יוסי, מיט וואס קריגט ער זיך מיט רבי יהודה, און ווי בין איך מסביר די משנה מיט די ברייתא. אמר רבא זאגט רבא, לאמיר דא מסדר זיין דעם גאנצן ענין, און לאמיר דא אביסל סדר מאכן. אז דו ווילסט וויסן וואס די מחלוקת איז געווען צווישן רבי יוסי מיט רבי יהודה, ס'איז געווען צו א פרוי וואס האט חתונה געהאט, נאכדעם וואס זי האט זיך גע'גט פון איר מאן, צו נאכדעם וואס זי איז געווארן א אלמנה, קען זי יעצט ווערן א כלה מיט א צווייטן צו נישט, קען זי גיין פאר אירוסין צו נישט. און אויף דעם זאגט מיר רבי יוסי ניין זי קען נישט, ווייל איך וועל צולאזן אירוסין, וואס הגם דאס מאכט מיר נישט קיין פראבלעם לגבי להבחין בין זרע לזרע, ווייל זי האט דאך טאקע געוואוינט מיט איר פריערדיגע מאן, אבער מיטן נייעם מאן מיטן חתן גייט זי דאך גארנישט מאכן, ס'איז דאך נאר אירוסין, אויב אזוי בעצם וואלט נישט געדארפט זיין קיין פראבלעם. זאגט מיר נאך אלץ רבי יוסי זאלסט וויסן איך האב מורא אז די אירוסין וועט צופירן צו נישואין, עס מתיר זיין אירוסין, עס וועט אויך גיין מתיר זיין נישואין. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן ניין דו טארסט נישט. איי האסט מיר געפרעגט ווי ליגט דאס אין די ברייתא? וועל איך דיר זאגן אזוי, תריץ ואימא הכי, לאמיר מיט דיר איבערלערנען די גאנצע ברייתא, און דיר זעהן מיט א קליינע שינוי, עס צו זעהן דארטן ווי עס ליגט אין די ברייתא. און ער זאגט אזוי, לאמיר גיין צו די ברייתא. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט אונז, כל, ווען די ברייתא זאגט אונז, כל הנשים, דו ווייסט פון וועם מען רעדט דא, ארוסות גרושות. אז דו ביסט א פרוי וואס איז געווען א ארוסה, דו האסט דיך אבער גע'גט פון דיין חתן, ינשאו זאלסטו וויסן יעצט קענסטו גיין ווייטער קענסט גלייך חתונה האבן מיט א צווייטן. איי זרע לזרע? ניין, דו ביסט דאך נאר געווען א כלה פון פארדעם, אלס כלה האב איך דאך נישט מורא דו האסט ווארטסט אויף א קינד, אויב אזוי געזונטהייט קענסטו גיין צום צווייטן קענסטו גלייך חתונה האבן מיט אים. חוץ אבער מן האלמנה, אויב ביסטו אבער געווען א כלה, און יעצט דיין חתן איז געשטארבן, וויל איך נישט זאלסט גלייך חתונה האבן אין די דרייסיג טעג, פארוואס מפני אבל? עסט מיר פרעגן ווי לאנג ציט זיך אבל, וכמה אבל שלה, שלושים יום ס'ציט זיך פאר דרייסיג טעג. דאס איז אלעס כלפי די כלה. יעצט וואס איז ווען נשואות? דאס הייסט ווייטער ווען ס'שטייט וכולן רעד איך דא צו א חתונה געהאטע פרוי, און אויף דיר זאג איך די חתונה געהאטע פרוי לא יתארסו, דו גיי מיר נישט ווייטער גיין ווערן א כלה, גיי נישט מאך קיין אירוסין מיט קיין צווייטן, עד שיהיו להן שלושה חדשים, ביז דו ווארטסט נישט קיין גאנצע דריי חדשים, ווייל דו ביסט דאך יא א פרוי וואס האט געוואוינט מיט דיין מאן, אז דו זאלסט חתונה האבן מיטן נייעם מאן, האב איך דא א מורא'דיגע פראבלעם, איך קען נישט מבחין זיין בין זרע לזרע. איז הגם דו פלאנסט נאר צו גיין פאר אירוסין, וואס בעצם דאס מאכט נישט קיין פראבלעם, ביסטו טאקע גערעכט, אבער למעשה, כ'האב מורא, אטו אירוסין וועל איך צוקומען צו נישואין. און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אז דו ביסט א חתונה געהאטע פרוי, וכולן, לא יתארסו דו קענסט אפילו נישט ווערן קיין כלה עד שיהיו להן ג' חדשים. און פון דעם לאמיר דאס יעצט צוריק נעמען צו אונזערע משנה. לאמיר זעהן ווי וואס איז די מחלוקת דארטן. תירוץ איז ווי מ'זעהט טאקע די מחלוקת איז, מוז איך ווארטן ג' חדשים ביי א חתונה געהאטע פרוי וואס איז געווארן א גרושה צו אלמנה צו נישט. רבי יוסי געהאלטן יא דו דארפסט ווארטן, רבי יהודה געהאלטן ניין מ'דארף נישט ווארטן. און לאמיר מינוט נאכאמאל איבערלערנען די משנה, ווי די משנה זאגט מיר באמת די זעלבע געדאנק, רבי יוסי אומר, כל הנשים רעד איך צו צו א פרוי וואס דו ביסט נאר געווען א כלה פאר דעם, דיין מאן האט דיך גע'גט, זאלסטו וויסן ינשאו, אה דו האסט דיך גע'גט פון דיין מאן, סאו כ'האב נישט קיין פראבלעם צו מבחין זיין בין זה לזה ביסט דאך נאר געווען א כלה, קענסטו אפילו גיין חתונה האבן צום נעקסטן. נאר חוץ מן האלמנה, דו ביסט אבער געווען א כלה און דיין חתן איז געשטארבן, ביסט דאך געווען א מצב פון אבילות, דו גיי נאכנישט חתונה האבן פארוואס מפני האבל? גיי ווארטן, לאז אפ די דרייסיג טעג און שפעטער זאלסטו חתונה האבן. און לכאו' ווי מיר שטייען יעצט פארשטיי איך וואס די מחלוקת איז, איך פארשטיי ווי מען שטייט אויפן וועלט, וואס זאגט מיר די רישא פון די ברייתא, וואס זאגט מיר די סיפא פון די ברייתא, וואס זאגט מיר די משנה, און לכאו' ווי איך שטיי יעצט איז אלעס מסודר. נאר די גמרא שטעלט זיך און די גמרא פרעגט, ואלמנה מן האירוסין מי אית לה אבל? לכאורה סיי פון די ברייתא סיי פון די משנה איז משמע געווען אז א פרוי ווען דו ביסט אין א מצב פון א כלה און דו האסט פארלוירן דיין חתן, ווארט די ערשטע דרייסיג טעג פאר דו גייסט חתונה האבן, פארוואס ווייל דו ביסט דאך אין א מצב פון אבילות. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איז דען דא בכלל אבילות פון א חתן? אז א מאן איז געשטארבן אוודאי איז דא אבילות, אבער ער איז דאך נאר דיין חתן, ביי א חתן איז דען דא אבילות? והא תני רב חייא בר אמי, ער האט קלאר געזאגט, אשתו ארוסה, ענק זענען חתן כלה, ענק זענען נאר ארוסה, זאלסטו וויסן, לא אונן, ער האט נישט קיין דין פון אנינות אויף זי, ולא מטמא קען זיך נישט מטמא זיין צו זי, אז ער איז א כהן, א נארמאל פאר א פרוי מעגסט דיך מטמא זיין, דאס איז אבער נישט דיין פרוי, ס'איז נאר דיין ארוסה, וכן היא אזוי זי, לא אוננת, לא אוננת ולא מטמא לו, און זאגן ס'איז יום טוב מ'דארף עסן קדשים פלייש, זי קען נישט זאגן איך בין א אונן, זי קען נישט זאגן איך וויל זיך מטמא זיין פאר וועם? פאר מיין חתן? ניין, א חתן דאס איז נישט קיין סיבה זיך צו גיין מטמא זיין. אזוי אויך איז מתה אינו יורשה, אויב זי שטארבט גייט ער זי נישט ירש'נען, מת הוא, גובה כתובתה, אויב לאמיר זאגן ער איז געשטארבן זי האט געמאכט א כתובה מן האירוסין, איז אוודאי באקומט זי איר כתובה. אין אנדערע וועגן זעה איך דא, רבי חייא זאגט מיר זייער קלאר, ס'איז נישט דא אזא עכטיגע bond דא צווישן חתן און כלה. און אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן, וואס דו האסט מיר דא געזאגט, ס'איז דא אזא מושג, איך מעג נישט חתונה האבן אלס כלה, דאס הייסט איך האב פארלוירן מיין חתן, ער איז געשטארבן דער חתן, מעג זי נישט חתונה האבן צו א צווייטן אין דרייסיג טעג ווייל ס'איז דא אבילות, ווי קומט אריין אבילות? און אויב אזוי איז נישט דא קיין דין אבילות, אה, דאס הייסט איך האב עפעס פאלש געלערנט די משנה, איך האב פאלש געלערנט די ברייתא, און אויב האב איך דא פאלש געלערנט מוז איך אלעס נאכאמאל צוריק איבערלערנען, און אויב אזוי פרעגט די גמרא וואס טוט זיך דא? און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, יא דו האסט געמאכט א גראבן טעות, און פאר דעם אלא תנאי היא. לאמיר אלעס נאכאמאל צוריק איבערדרייען, לאמיר צוריק אנהייבן פון פריש, מעק אויס די אלע גירסות, אלע זאכן וואס דו האסט געוואלט דא טוישן סיי אין די משנה סיי אין די ברייתא, לאמיר קלאר גיין מיט א לייכטע מהלך, און איך וועל דיר זאגן, דו האסט מיר געפרעגט פון א קל וחומר, תירוץ איז, די קל וחומר איז נישט אזוי פשוט. און לאמיר נאכאמאל גיין איבערלערנען די משנה. די משנה זאגט אונז, רבי יוסי אומר, זאלסטו וויסן, כל הנשים, וועם רעד איך? א חתונה געהאטע פרוי. זאלסטו וויסן, דיין מאן האט דיך גע'גט, דו ווילסט יעצט גיין ווערן א כלה צו א צווייטן, יתארסי ווער א כלה געזונטערהייט. חוץ מן האלמנה. אויב אבער זאלסטו וויסן, דיין ח, נישט דיין חתן, דיין מאן, וואס דו האסט געוואוינט מיט אים יארן לאנג, ער איז געשטארבן, יעצט טרעפסטו דיך אלס אלמנה, און יעצט ווילסטו גיין ווערן א כלה צו א צווייטן, זאלסטו וויסן, דיין אירוסין בשעת אבילות איז אסור. דו האסט אונז געפרעגט פריער, וואס אבילות? אין אבילות מעג מען נישט ווערן קיין כלה? איז דען דא א פראבלעם פון א אירוסין? און דו האסט מיר געברענגט א גאנצע קל וחומר, ווי רבא האט עס מסביר געווען, מה דאך מען טאר מאכן דארט און טאר נישט מאכן מלאכה מעג איך ווערן א כלה, איז דא וואס איך מעג מאכן מלאכה, איז אוודאי זאל איך מעגן ווערן א כלה, דאס הייסט אירוסין איז נישט אסור, אבילות איז טאקע אבילות אבער אירוסין איז נישט קיין שום פראבלעם, זאלסטו וויסן תנאי היא, די point איז א מחלוקת תנאים. צו מעג איך האבן אירוסין און אבילות צו נישט, ס'איז א מחלוקת תנאים. יא טאקע, דו האסט מיר געפרעגט, אבער יענץ איז די שיטה וואס האלט אז מען טאר, און אויב אזוי האסטו מיר געפרעגט, איך וועל דיר ברענגען א צווייטע שיטה. די תנאים האבן געלערנט מראש חודש, פון ראש חודש אב, עד התענית ביז תשעה באב, העם ממעטין מעסקיהן, מ'איז זיך מונע פון די ביזנעס מלישא ומליתן, מאכן משא ומתן, מלבנות, ולנטוע, ומליארס, און אויכעט אירוסין טאר איך נישט מאכן. זעה איך לאז דא געווען דא א שיטה וואס האט געהאלטן ניין מען טאר נישט מאכן קיין אירוסין. און מלישא אוודאי נישט חתונה האבן. שבת שחל תשעה באב בתוכה, אסור לספר ולכבס, קען ער זיך נישט גיין שערן קען איך נישט גיין וואשן. ויש אומרים כל החודש אסור, לספר ולכבס איז אסור די גאנצע חודש. פיין. איז על כל פנים וואס איך זעה פון דא, דו ביסט מיר געקומען פרעגן, מה דאך איך זעה דארטן ביי די וואך פון תשעה באב אדער פון פארדעם. וואס איך זעה דארטן, מלאכה איז מותר, מלאכה איז אסור, אבער למעשה אירוסין איז מותר, וואלט דאך דא געדארפט זיין א קל וחומר. זאגט ער ניין ניין ניין, דארטן זאלסטו וויסן מלאכה איז אסור און אירוסין איז אויכעט אסור, זעה איך בימי אבילות איז דא א דין אז מען מעג נישט מאכן אירוסין בימי אבילות, און פאר דעם פרעגסטו דא ווי קען זיין מען טאר נישט מאכן קיין אבילות, ווי קען זיין מען טאר נישט מאכן קיין אירוסין בימי אבילות, תירוץ איז יא ווייל איך גיי לפי די תנא, און אויב אזוי די משנה זאגט מיר זייער גוט, אז דו ביסט געווען א גרושה, דו האסט פארלוירן דיין מאן ווייל ענק האבן זיך גע'גט, געזונטהייט ווער א כלה צו א צווייטן, אבער אויב ביסט געווען א אלמנה, ניין, ווארט, האסט אבילות. איין אבילות מעג איך ווערן א חתן? מעג איך ווערן א כלה? תירוץ איז יא, ס'איז דא אזא שיטה, אבער איך גיי לפי די שיטה וואס האלט אז נישט. און פאר דעם זאג איך דיר, כלה לעבן ווארט מיט די אירוסין, דו האסט יעצט פארלוירן דיין מאן, ווארט דרייסיג טעג און שפעטער זאלסטו קענען ווייטער גיין. און אויב אזוי אז בעצם דארף מען גיין נאכאמאל לערנען די ברייתא אויך, לאמיר איבערגיין לערנען די גאנצע ברייתא. ווי די ברייתא זאגט, איז רבי יוסי אומר, כל הנשים, און איך רעד דא צו א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט, די פרוי וואס דו האסט חתונה געהאט, אה יעצט אהסטו דו קענסט ווערן א כלה מארגן. פארוואס? ווייל איך האב נישט מורא וואס די כלה עט מיך מאכן ווייל איך ווער א כלה, אירוסין אטו נישואין, ניין פון דעם פאל איך אוועק. און אויב זאלסטו וויסן, יתארסי קענסטו מארגן ווערן, אירוסין קענסטו מאכן, חוץ מן האלמנה, אויב ביסטו אבער אלמנה, ווייל דו האסט דאך פארלוירן דיין מאן, זאלסטו וויסן, ביסטו יעצט אין א מצב פון אבילות, דארפסטו ווארטן פאר דו גייסט צו אירוסין. איז יעדער מסכים? קען זיין טאקע אז נישט, אבער גיי לפי דעם אנדערן וואס האלט אז יא. וכמה אבל שלה שלושים יום. וכולן לא ינשאו עד שיהא להן ג' חדשים. חתונה האבן, דאס לאז איך דיר נישט, ווייל אויף דעם דארפסטו שוין ווארטן דריי חדשים. וואס דארף איך דען ווארטן דריי חדשים? כדי מען זאל קענען מחלק זיין צווישן זרע לזרע. און אויב אזוי קומט אויס, ממש ווי אונז האבן אנגעהויבן גלייך אין אנהייב, די מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי יהודה איז איין קליינע פרט. ווען א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט צו איר ערשטע מאן, איז אבער געווארן א אלמנה, מעג זי חתונה האבן, sorry, מעג זי גיין פאר אירוסין אין די ערשטע דרייסיג טעג יא צו ניין? רבי יהודה געהאלטן יא, רבי יוסי געהאלטן ניין, ס'איז דא דיני אבילות אין די ערשטע דרייסיג טעג אויף אזוי ווייט אז זי מעג נישט מאכן אירוסין, רבי זאגט ניין, אבילות איז דא, ס'איז דאך איר מאן געווען, אבער אירוסין דאס מעג איך מאכן, און באמת תנאי היא דאס איז נישט א מחלוקת, די מחלוקת וואס מ'האט געזען דארטן, צו קען איך יא מאכן קל וחומר צו קען איך נישט מאכן קיין קל וחומר. נאר מתקיף לה רב אשי, פרעגט רב אשי אויף דעם, דו זאגסט מיר אז דא האלט מען קלאר זאלסטו וויסן, גיין מאכן אירוסין איז א זאך וואס איז אסור בימי אבילות. פרעג איך דיר ממאי דלארוס, ווער זאגט מיר אז די לשון די ברייתא וואס זאגט מיר דא אז אירוסין טאר איך אויך נישט מאכן, אפשר מיינט עס, ווער זאגט עס לארוס ממש, דילמא לעבד סעודת אירוסין הוא דאסור, קען זיין לעולם, ווען די ברייתא זאגט מיר אירוסין איז אסור, מיינט עס נישט אירוסין אליינס גייען מקדש זיין, עס מיינט מאכן די גאנצע סעודה, דאס מאכט א שמחה. אבער הא לארוס שפיר דמי, אבער אויב מעג איך יא מאכן אירוסין, קומט אויס די ברייתא דא האלט מען מעג מאכן אירוסין, קומט אויס די שיטה פריער האט אויך געזאגט מען מעג מאכן אירוסין, אויב אזוי קען איך צוברענגען די קל וחומר, מה דאך אויב אזוי דא דא אוודאי. זאגט ער ניין, אי הכי, קוק אהער, די ברייתא דא ברענגט דאך צוויי זאכן וואס איז אסור, סיי אירוסין איז אסור, און סיי נישואין איז אסור. אויב וועסטו מיר זאגן אז אירוסין רעד איך נאר פון די סעודת אירוסין, אויב אזוי ווען מ'רעדט פון חתונה האבן דארפסטו אויך זאגן, לינשא נמי למעבר סעודת נישואין הוא דאסור. הייסט די ברייתא וויל מיר זאגן, אז אויב ביי אירוסין אסר איך נאר די סעודה, וואלט דאס געמיינט אז די ברייתא זאגט מיר, ביי נישואין אסר איך דיר נאר די סעודת נישואין. אבער הא לישנא שפיר דמי דאס הא ליתא הא ליתא שפיר דמי דאס קען דאך נישט זיין. יעדער איינער ווייסט אז מאכן חתונה אליינס דאס איז שוין א שמחה, יעדער איינער ווייסט אז חתונה האבן איז אוודאי אסור, און אויב איז אזוי ווי לגבי חתונה האבן ווייס איך ס'מיינט די actual חתונה האבן, נישט נאר די סעודה נאר actual חתונה האבן, ביי אירוסין מיינט עס אויכעט סיי די אירוסין actual אירוסין און אויך די סעודה, און אויב אזוי זעה איך קלאר ווייטער אז די ברייתא האט געהאלטן, ניין ס'מיינט אז מ'טאר נישט מאכן קיין אירוסין, און אויב אזוי פארשטיי איך אונזערע ברייתא. דאן זאגט ער ניין, הכי השתא כ'וועל דיר בעסער מסביר זיין זאגט רב אשי, בשלמא נישואין, בשלמא נישואין קען עס טאקע מיינען די actual נישואין, נאר בלא סעודה איכא שמחה, און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, גיין חתונה מאכן אפילו נאר די actual מעשה פון קידושין דאס איז אסור, ווייל דאס אליינס איז שוין א שמחה, אלא אירוסין בלא סעודה מי איכא שמחה, נאר אירוסין אן קיין שמחה, אירוסין אן קיין סעודה, איז לכאו' נישט קיין שמחה, און פון דעם קען דאך זיין די ברייתא איז מחלק רעדט פון צוויי פארשידענע זאכן. די ברייתא זאגט מיר אירוסין איז אסור, ווען איך זאג אירוסין איז אסור, מיין איך נאר צו זאגן די סעודת אירוסין איז אסור, ווייל דארט ליגט די שמחה און ווילסט מאכן אירוסין אליינס, יא דאס קענסטו מאכן, און אויב האלט איך אז איך מעג עס מאכן, האב איך צוריק מיין ערשטע קל וחומר ווי רבא האט פריער געזאגט אויף דף מ ג עמוד א'. און איי שפעטער האסטו גערעדט פון נישואין, יא דארטן זאג איך די נישואין אליינס דאס איז אויך אסור, ווייל דאס אליינס איז א מורא'דיגע שמחה. דאס הייסט ווען איך רעד פון אירוסין און איך רעד פון נישואין, רעד איך נישט פון די זעלבע זאך. ווען איך רעד פון אירוסין מיין איך די סעודת אירוסין, און ווען איך רעד פון נישואין רעד איך פון די actual פעולה מאכן נישואין. און אויב אזוי קומט דאך אויס אז לכאורה לפי די ברייתא, די אירוסין אליינס איז אויכעט מותר. נאר די סעודה איז אסור. אה, אויב אזוי האב איך צוריק דעם אלטן קל וחומר. אויב אזוי לאמיר צוריק ברענגען די קל וחומר וואס רבא האט אונז געזאגט, אמר רבא, מ ג עמוד א' די לעצטע פיר שורות, וקודם קודם נמי קל וחומר, מה במקום שאסור ליטול וליתן מותר לארוס, ווי מען זעט דאך דא אויך פון די ברייתא יעצט וואס ברייתא האט אויך געהאלטן אז מותר לארוס נאר די סעודה איז אסור, אויב אזוי מקום שמותר לישא וליתן אינו דין שמותר לארוס, און אויב אזוי לכאו' וואס רב אשי פרעגט איז לכאו' א גוטע קשיא, און פארדעם דו ביסט מיר קומען זאגן ס'איז כתנאי, און דא האב איך איינער וואס האלט אז אירוסין איז אסור, ניין לכאורה אירוסין איז מותר לכולי עלמא, און אויב ס'איז כאילו מותר, אויב אזוי לכאורה וואלט איך באדארפט קענען מאכן א קל וחומר. אלא אמר רב אשי זאגט רב אשי, איך הער ווייסטו וואס לעולם, דיין קל וחומר אפשר איז א גוטע קל וחומר, און קען זיין טאקע אירוסין איז מותר צו מאכן, און אויב אזוי וואלט איך אפשר געדארפט מאכן קל וחומר, נאר פון ווי קומט דיין קל וחומר? פון תשעה באב, פון די גאנצע אבילות לגבי תשעה באב, שאני אבילות חדשה מאבילות ישנה, ושאני אבילות דרבים מאבילות דיחיד, מען קען נישט גיין מדמה זיין תשעה באב וואס איז אבילות דיחיד וואס איז א רבים, ווי דו האסט א יחיד האט איינער פארלוירן, דו קענסט נישט גיין, דו ביסט א אלטע אבילות פון תשעה באב, דו ביסט א פרישע אבילות, און פאר דעם די צוויי דינים קענסטו בכלל נישט צוזאמשטעלן, און פאר דעם קען איך דיר זאגן לעולם ווען עס קומט צו תשעה באב, דארט קען מען אביסל מיקל זיין, יא אירוסין איז מותר, ס'איז דאך נישט אזא שמחה, ס'איז א גאר אלטע, דאס הייסט ס'איז נישט עפעס א נייע אבילות וואס איז פערזענליך צו מיר יעצט געשען, ס'איז אויך א רבינ'דיגע זאך, פיין קען איך דיר מתיר זיין אזא זאך, מה שאין כן דו האסט יעצט ממש פארלוירן דיין חתן, דו האסט ממש פארלוירן איינער אין דיין משפחה, סאו דיין מאן האסטו יעצט פארלוירן, אין אזא פאל, דא פאסט אפשר יא צו מאכן אבילות. און פאר דעם זאגט די גמרא, פיין, קען איך ווייטער צוקומען צו אונזער ארגינעלע טענה וואס מ'האט פריער געזאגט, זאלסטו וויסן, די מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי יהודה איז געווען, ווען די נשואה האט יעצט פארלוירן איר מאן, מעג זי גיין חתונה האבן גלייך צו נישט? תירוץ איז ניין, חתונה האבן זיכער נישט. מעג זי גיין פאר אירוסין גלייך? אויף דעם דא האב איך די מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי יהודה. רבי יהודה געהאלטן יא דו מעגסט גיין פאר אירוסין גלייך ווייל ס'נישט דא קיין אבילות וואס זאגט מיר זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט ווערן קיין כלה, דו מעגסט נישט מאכן אירוסין, מה שאין כן רבי יוסי געהאלטן ניין, ווארט דרייסיג טעג ווייל דאך ביסט אין א מצב פון אבילות, אין א פריוואטע אבילות איז דא א פראבלעם פון אירוסין, יא אפשר תשעה באב איז אנדערש אבער פריוואט איז דא א פראבלעם פון אירוסין, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווארט דרייסיג טעג און שפעטער קענסטו גיין פאר אירוסין חתונה האבן, לית מאן דפליג האלט יעדער איינער מ'טאר נישט, ווייל איך דארף דאך קענען מבחין זיין בין זרע לזרע.